Trisa Angelica, putri sulung Verdi Sambo, mengunggah potret kenangan bersama orang tuanya setelah sang ayah dan ibunya dijatuhi vonis hukuman. Dalam keterangannya, ia menyematkan kalimat-kalimat manis untuk Verdi Sambo dan Putri Chandrawati. Unggahan itu tampak dalam akun TikTok milik Trisa Angelica bernama Troasang pada Senin 13 Februari. Dalam unggahan itu tampak foto-foto kenangan Trisa bersama Verdi Sambo dan Putri Chandrawati. Ada pula foto Verdi Sambo dan Putri saat masih muda. Tanya itu, Trisa Angelica juga menyertakan unggahannya tersebut dengan lagu milik Andra and the Backbone berjudul Sempurna. Pada bagian caption, Trisa Angelica mengaku merasa bangga menjadi anak perempuan Verdi Sambo dan Putri Chandrawati. Sejumlah warganet yang membaca unggahan Trisa Angelica tampak memberikan semangat kepada wanita 21 tahun tersebut. Sebelumnya, sesaat sebelum sang ayah divonis mati, Trisa juga mengunggah foto Verdi Sambo dan Putri saat berpelukan erat. Ia pun mengungkapkan rasa sayangnya kepada ayah dan ibunya itu. Diketahui setelah vonis pada Verdi Sambo dan Putri Chandrawati dibacakan, sontak nasib dari anak-anaknya dipertanyakan. Sebab Verdi Sambo dijatuhi hukuman mati, sedangkan Putri Chandrawati dihukum 20 tahun penjara. Thank you.